Hé, on joue à quelle heure? À l'heure d'Hammer, où je fais un malheur. Des fois, je me dis qu'il faudrait une police de l'humour pour ce genre de vanne. Carrément. Avec un code pénal de blague. Par exemple, l'heure d'Hammer, ça passe pas. C'est passible d'une amende. Ouais, ça serait quoi les amendes? Bah, tu payes un coup à tout le monde. Mmh. Hein? Eh, si on commence à se payer des coups à chaque vanne de merde, les gars, on va finir comme les Stones. Quoi, célèbre? Non, alcoolique. Ah bon? Ils sont alcooliques, les Stones? Dites, ça vous dérange pas de revenir à cette question de l'humour? Changez pas de sujet. Pardon. Tu disais? Une amende sous forme de bière. Mais pas à chaque blague de merde, faut qu'on trouve un plafond. Bah, 10 vannes de merde. Non, plutôt 5. 5? Ouais, ça me fait à peine la soirée, 5 vannes de merde. Tant mieux, comme ça tu te réguleras un peu. Et comment on fait pour savoir où on en est? Chacun calcule? Pff, impossible. Pourquoi? La plupart vont oublier. Bon, on peut se rappeler quand même. Eh Franck, ça fait 90 concerts que tu fais avec l'affaire Capucine, ça t'empêche pas d'oublier les accords, donc permets-moi de douter. Non, donc t'as raison, on va tous oublier, et puis en plus après on va se mettre à tricher, donc non, il n'y a pas moyen, faut qu'on trouve autre chose. Ah, je sais. Faut qu'on ait tous une carte. Une carte? Une carte de blague de merde. À chaque infraction, on poinçonne. Au bout de 5, sanction. Bim! Excellent! Une carte de blague de merde, ça sonne pas, faut trouver autre chose. Blake! Quoi, Blake? William Blake, le poète. Vous allez pas me dire que vous êtes mort de rire à chaque fois que vous lisez un de ses poèmes. Eh ben, quand notre humour atteint le niveau d'un de ses poèmes, c'est un blec. Du coup, c'est bien joli la comédie, là. Mais vous avez pas répondu. Hein. On joue à quelle heure? Tu vois que ça marche?